год. К нам пришел вновь Новый год, новой вспыхнувшей звездой. Он ворвался к нам домой. Всех друзей мы поздравляем и бокалы наливаем. В каждый дом придет пусть счастье, стороной пройдут ненастья. С Новым годом поздравляем, всем от всей души желаем мира, счастья и удачи, целый год и не иначе. Этот год пусть будет другом, позабыт путь всем недугам. В доме пусть царит уют, пусть вас любят там и ждут. Друзей новых в интернете, чтобы войны на планете прекратились в этот год. Счастлив был, чтоб весь. Жібектей ақ шақарды, күн сәулесі тербеді. Тонық сезім шаттанады, сезіп алды үмітті. Бар әлемді аппақ көркем қошағына бөледі. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын, құтты болсын, жаңа жыл. Табиғат алдында бас иеді адамзат. Жаңа жылдың қарсаңында көтерілді көңіл жат. Ғасырлардың тоғысына куә болдық бәріміз. Жаңа мақсат армандарға жетіңіздер бәріңіз. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын, жаңа жыл. Армысың, жаңа жыл, қош бол ескі жылтаныз. Қауышайық, табысайық, алайықшы мың алғыз. Табысат деп жаңа ғасыр, жақсылықтың нышаны. Бақытты бол барша қалы, күлге толсын құшары. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын, құтты болсын, жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл.
Күн жақсы бейді тұған үлкен сыйлығымыз бар. Thank you.
Жанна, бахт, жанна, жанна,
Досы болса, үлкен сыйлық берет. Жарай ма? Олай болса, қазір бәріміз, бір-біріміздің қолымыздан ұстап, әппақ-әппақ жапалақтап әнін айтамыз. Келісіп па? Yeah! Жерімен жасап түреміз. Кеттік! Білеміз бе? Балынайыз кеттік пе? Екі, үш, кеттік!
қызым? Әнгерлан. Кімің баласысың? Мама. Маман баласы ма? Атаң баласы емес ма? Жасын қаншада? Қаншада? Бесте. Бесік Амиржанға туғол шапалақ. Қолына үлкен шоколад. Орындарыңызға отырыңыздар, рахмет. Бананның қабығын маймылға бересеңдер. Өзі жиіп қалған. Алыңыз маймыл. Сізде қандай тағы сыйлық бар бізге? Менің атымнан бір ән. Сіз білесіз еще ән айтасыз ба? Өзіңіз ән айтасыз. Айтыңыз ал. Өзімнің жан құрбым өлең айтады сіздерге. О, маймылдың құрбысы кәні. Фио мама сондық? А, жоқ, бұл қыз екен ғой. Туғол шапалар. Қайрекей балалар, жаңа жылдарың құтты болсын. Ал енді бәріміз бірге менің атынан қайталап, өлеңнің сөзін айтып, жеңге биімізді айтамыз. Маймылмен бірге биле. Не деген сені дәдеш бізде.
Ой, динер. Тоқтыратқандай? Жылдам.
Аллахтан. Ой, молодец, давай, что там дай? Налявой. Налявой деген топка ду ол шапалак. Ой, налявой, налявой жақты көзде басты ғой, сен топта қайтардан барамыз. Бір, екі, үш. Ой, біз мана тешкан кеттік. Ой, динигал, динигал, динигал. Тұз тоғыда сегіз алмайды. Боулинг бұл, балапан. Ой, налявой. Давай. Ой, бізде бір рет деген бар. Кәрі қайтадан кеттік балапанға. Әдешкі деймеді. Тұз. Ой, дейді, дейді, дейді. Енді бір-бірін деп, лақтырамыз. Кімдікі тиді, сол топ жеңімпаз. Тозбаймыз көп, е? Ал кет, балапан. Бір, екі, үш. Ой, бізде жеңімпаз бар, қаз. Нәлі бой. Қаш, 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 ей, нәлі бой лақтайды. Тиді, бізде қаз жұлдыз бен нәлі бой қалады. Сіздерге рахмет. Ал кеттік, жұлдыз тобы. Ой, жұлдыз, жұлдыз. О, дейді, әлі ой. Бізде жеңімпаз жұлдыз тобы. Рахмет, әлі ой тобын, әлі ой қалары беріңіздер. Қазір үшімізге біз әтештен сыйлық аламыз қазір. Әтеш сыйлық бер. Өмірлерің осы қалар сияқты тәтті болсын. Рахмет сіздерге. Атынанда үлкен сыйлығы бар екен сіздерге арналған. Керемес әні бар екен, әнші балапаны бар екен өзінің қасында. Әне балар алдарымызда бізден қонақ келген Жамбыл қызы Динаның орындауында ән қабалайық. Қызылып ән айтып билеп тұрайық, көңілімізді көтеріп тұрайық, е? Олай болса, бүгін аққалдан аққалдан тапсыңыз. Thank you.
Енді сек алам. Мен де бір ойын ойнайыншы. Ойнайсыңдар ма? Ойнайсыңдар ма? Маған қатты жүгіретін балалар керек емес. Керек емес. Маған жай жүгіретін балалар керек. Мен үйткен жете алмаймын. Бірақ жеті бастам, маған мен ұрам. Түсіндер ма? Орнымызға тұрамын, сені өзім алып келемін. Кім ортаға шығады, соны алмаймын. Кім орнында тұрады, соны барып таңдап аламын. Құсым жүрсің ол? Кел, бар орнына. Қазір бейтем. Томми Джерри деген білесіздер ма кімдер? Кім? Менің ағам мен інім. Ау! Тышқан мен мысық. Кошка, мышка. Деп аталады ойын. Қазір мен балалар, үш төрт балалар таңдап аламын. Кімге жетемін, мына мен ұрам. Сендер балалар сол балаға көмектесесіңдер. Бір-бірін қолымыздан ұстайық қана. Ұстайық бір-бірімізді қол. Ұстайық бір-бірімізді қолымыздан. Ұстаймыз, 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 ұстаймыз жылдан. Үлкен жеңбер жасаймыз. Қазір араларыңнан балалар өте алмай қалады. Сосын мен жетіп аламын. Артқа қарай жүрейік, артқа жүрейік, артқа жүрейік. Мен жетіп барған балаға менен қашатын балалар. Жүгіріп барып балалар қолын көтерген кезде артынан өтіп кетесіңдер. Мен жеткен кезде қолдар сүрт қаласыңдар. Есікті жауып қаласыңдар. Мен жетіп балаларға есікті ашып қаласыңдар. Сол кезде олар қашып кетеді. Түсінікті ма? Кімге жетіп алам? Аямаймын. Мына мен ұрып жылатып жіберемін. Түсінікті ма? Олай болса қазір қолымыздан ұстайық. Кән жаман. Кән тағы кім бар ойнамаған? Кәні кім ойынға шыққан жоқ? Мүлде шыққан жоқ ойынға. Сен шыққан жоқсың ба? Кім ойынға шыққан жоқ? Сен шығып қойдың. Бұл ойынға жаңағана балапан болып жүрдің ғой. Сен де шығып қойдың. Сен шықтың ба ойынға? Сен шығамын. Өмір сирақтар керек емес, сен мен ұрасың. Қазір, қазір, бір екі қыз алайын мен. Бар болып алып, алмаймай кесе, вообще алмаймай. Қазір, қазір, шыққан жоқсың ба сен? Кел, шық. Сен де шыққан жоқсың ба? Келе ойынға шығатын ба? Тұр, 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 тұр. Қазір кім бар тағы? Кім бар саған екен? Қазір? Мына балаптан шығарамыз ба? Сен қатты жүгіріп алып қалсың. Мамаң айтса, мамаң тұр. Аха. Ол тұр онда бақ. Мына балаларды басты ма? Кім шықты? Сен шықтың ба өзі? Шығады, шығады, шығады. Қазір жылап жүрмеңдер топ киген кезде, аха, шығам, шығам деп ол. Ұрған кезде жылап жүрмеңдер. Аха. Қазір мен мына жақтан бастаймын. Балалар қолын көтерген кезде сендер өтіп кетесіңдер арғы бетке. Мен жетіп алсам, ұрам. Түсінікті ма? Кімді ұстап алдым, сол маған бір көмекші керек. Маған кім көмекші болады? Балалардан емес, орындарыңа тұрыңдар, менің өзім көмекшілерім бар. Кел. Осы маймыл молодец, маған бағам береді қазір. Кімді мен ұстап алам, қасыңа ұстап тұрасың, аха. Қосылып жүгіріп кетпесін алармен, мен оларға қолын қойдым уже. Бір, екі, үш. Балалар, қолды ұстаймыз, ұстаймыз, қолды бәрін ұстаймыз.
кетиңдер. Әлі кірміз тұлаған жоқтың әбетке тұрындар. Тұрына әбетке кірміз тұлаған жоқтың кен. Кен сұлақ қойдым ғой. Тұрсай мен әқа. Ұстауады мен сен. Жидырмаған қыздарға бір-бір шоколад ертең келіп алып кетіңдер үйден. Аха! Болды, орнымызға тұрамыз. Балалар, қызым ойды ма? Таңға ойнаймыз ба? Билейміз, сосын барып ойнаймыз. Кеттік пе? Ау кеттік, сіздерді құрын кеттік. Тағы да бір ән, қарсы алайық. I knew I'd make it through.
Yeah.
давай-ка. Рахмет. Мен таяғымды алатыр шығаныңи. Қаз керек боп қол. Әлі құламаймын қол отырамын дәрі. Кәр, оппа! Маған деген, жаңазыға деген сыйлықтарың бар ма? Аяқта, аяқта бірден қайтайыншы. Айтайшы. Мен бәріміз орнымызға тұрайық. Орнымызға тұрайық. Орнымызға балға. Бәріміздің орнымызға тұрайық. Кім жақар, кім дауыс келеді, сол бізге өнер көрсетеді. Ой, айналайын. Кәнеки. Келдер, келдер, таппаға тіпкендер, жомарт аязатадан сыйлық алып кетіндер. Ой, жарайшы, өргенің көз, қазір тұра тұр. Мұна дорбадан өзі белім ауырып, кәнде бар екен көрейш қазір. Қазір, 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 ал алдын алып, алын қолымызға тұрамыз, жылдам. Сізге сыйлық сникерс. Алама, рахмет. Кәй, келесігім, келесі, келесі. Бәріміз бармаймыз, балалар, орнымызға тұрамыз, орнымызға тұрамыз. Ағында, сі. Белый снег. Ой, ой. Белый снег, мұшысы, воздухе кружится. Кинозелый, тихо падает воздуха. Молодец! Алло, вы. Ангелес. А ты лучше, а ты лучше. Здрасте, сказка. Здрасте, Йота. Здрасте, Дедушка Мороз. Волна, тюрпи, ай, дай, что за хатрин гелесим. Не боюсь, Йота, сегодня, дай зорду доход. Красавица, молодец. Ты подожди, пожалуйста. Молодец. Кальки, кальки. Ай, тогда гелесим, балан. Я. Жақтылыққа бақтылға білім алқын жаға жұл бәрінде жаға өліп табады. Молодец, айтқарым десіз! Кәрекей! Жақтылыққа бақтылға білім алқын жаға жұл бәрінде жаға өліп табады. Ойша, тілімнен айналайын дедің мәр сағы кейт алады. Құқтың жарата, басында әсен жұлдызды, Ой, жара. Санта Клаус, I want apple. Санта Клаус, I want apple. Are you a good girl and a boy? If you are, you can have a toy. And thank you very much. And beautiful children. And happy new year to Kevin now. И конец опять. Ой, молодец. Снег упал на лоску с кабабой. Мученькая тёмная пыль. Ой, снег. And twice, молодец, ты поздравляем с этим котом. Вот, балар, кадр улетает, сам-то уйдет, сухта удай там, и тебе салки. Oh,
шапалақ кәне шапалақ қайды екен. Ой, жарайсыңдар. Дәу шен бір жасайш, балалар. Дәу шен бір жасайш. Кәдеге. Шен бір жасаймыз, шен бір, шен бір. Үлкен шен бір. Аха, ой, жарайсыңдар. Енді, кәзір мен бар ғой, сізді тәуе кетеді. Мен барып, сіздердің қастарыңызға жақындайын, өзің жақындайын. Құдай қаласы жақындайын. Қаз бастайықшы мына кісіден. Ан! Бізге сейіп қарылған жерін ақпа тоғасы, мұнай қандардан бастауа біз жуғасы. Ойлаң, кесіп, бәрекет. Тұрамыз, отымызға тұрамыз, аяста өзі барады. Жоқ, мен өзі барады. Аяста өзі барады. Келіп, кәне, мен тоқтаймын. Ойбай, сіз қайдан келдіңіз? Өзірді кескен бірді білейм екен, Македония шақырын оған екен. Филипп патша баласы ер көнілді мақтан сегіз құрғанша ғадам екен. Филипп өлді ескенді патша болды, жасы әлем 21 кет болды. Өз жерді аз көрінді көршілерге, көз аларды қарады, оңды солды. Сұндықпен әскер жүйіп қару ұланды, жақын жерге жау болып тұраттанды. Көп елді күтім беген, қызды жерді қанды өлтіріп қаласын тартып алды. Манастың жүрі жолда қалды ғой, рахмет саған. Аясында кішкентай бірінші көргендерден сұраймыз. Бірінші кішкентай балалардан, кішкентай балалардан сұраймыз. Жылдың әлін бастайын, аяз ата кеп қалды. Майысады жас қайын, көтере алмай көп қар. Маладес! Кән, ойбай, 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 берімай, берімай. Бері ойлап айтам ба? Ақшақар көмектесіндірсіңші, сыйлар ұстап беріп. Келемін, келемін, аяңдап, қолдарыңнан айналайын сендер. Пәр, асылан кетті, асыл үшін. Ақ келді дүнелі, ақ сақалды, соқыр бұқал танымақ, түрі жанды, үсті баса ақсал, жоқ, басқан жері сұқызап келіп қалды. Құттай қасы жоғып екі көзін, басын сүлкетке қар жоғып мазанда алды. Орандай бұқ сарын екіп қолданғанда, алты қанат ақ орда үйше қалдым. Рахмет, молодец! Кетіміне шаңашылыр әйіне, бақытылар әйіне келеге. Қуанық пен әйіне, шам шалықтарға сұты көреміз әнзім. Шаңашыл шаңашыл, шақтылық, қатылық шаңыз. Шаңашыл шаңыз, құтыз, бұл, бұлта шаңашыл шаңыз. Әйіз ұта ақшаға күрінде, сұйыр сағын береді біз деге. Шаңашыл қытықты бұл білек, әйіне шылды бөгейік мұрды. Шамерінер қаз келем бе? Жаңа жылға келеді, үлкен қарайды ұстап. Ой, жаңа, шақалаттай да шақалат, ала бұл. Бұл тұмар аяқында қалықтағанда сұққыр, жарықтағанда да келімді елді қызына белгісті. Маладес! Қазір сұламаңдаршы, қазір. Мінім яқтыда балапандар күтіп тұр екен. Кәніге, кәніге, айта қойшы. Мен бар әлемге құт береке жаңа жыл. Ата әне, ата әне, құтты болсын жаңа жыл. Құтты болса, құтты болсын, ала ғой. Айта ғойшы? Келді міне жаңа жыл шықты сыйлап әлемге. Жаңа бақыт, жаңа жыл, ұмыр, үлкен кіші сәбеге. Шақалат қойды, шақалат, ала ғой. Берім беген бұған едім, Бақдәулетке туған едім. Құтты болсын, құтты болсын, құтты болсын жаңа жылым. Молодец, мелодия. Қызыл айдың қыса аяз қызыл шынақ құсын, құсын айдың дұрамына қызын. Молодец, шақалат қайды шақалат. Айта, айта, құда қаласа, ала бұл. Кім айта? Ой, молодец! На подарочков принес зайчику морковку вкусную, белочки орешек вкусный. С Новым годом, с Новым годом! Славный, добрый Дед Мороз! А теперь сникерс, пожалуйста, пожалуйста.
Ой, молодец! Молодец! Бөлінеміз, маймылдың тобы және әтештің тобы боп. Екі жаққа бөлінеміз. Кім әтешке барады, кім маймылға барады. Қаны? Жылдам барамыз. Жүгір маймылға барды. А, сен әтешке барасың, мен бар маймылға барды. Ал, балалар, бейдеміз қазір. Міне бұлай істейміз, балалар. Мынау қағаздан жылдан-жылдан бүктеп-бүктеп қар жасаймыз. Қай топ көп қар жасайды? 1, 2, 3! Жылдан-жылдан қай топ көп қар жасайды? Қарекен, ортаңа жаңыз, қосымайыз, байқыл топын, мазаға барыңыз. Сен мазаға қар жасайды. Әнерге қар жасайды. Бұзан-бұзан-бұзан, жылдан-жылдан. Әтештің тобы әтешке, маймылдың тобы, мешіннің тобы мешінге барамыз. Қаны? Жылдам. Екке бөлінеміз. Әй, алдыр қарларын, қаз санаймыз, кімден қар көп. Қаны жылдам екке бөлінеміз. Қаны бәріз маймылдың қасына келеміз. Кел, маймылдың тобы маймылдың қасына келеміз. Келді. Барлықтарын келді. Әтеш, ар қарай тұрыңыз. Әтештің тобы әтештің қасына барып тұрыңдар. Көмектеспейміз, сайқымаза көмектеспейміз. Болды, бар. Тез, әтештің қасына барыңдар, бар. Жүгір әтештің қасына барыңдар. Мыналар жұмыртқа басып сапты, ғырыз. Тұрамыз. Ал, қарай, үй тұр бар, маймылдың қасына барып тұрыңдар. Жылдам, таста қарды. Қаз салып тұрамыз, күнде көп. Болды, тез бар.
О, біздің әтештің тобы жаңа жыл болғандықтан бізге көп жеміз, байлық, табыс алып келеміз деп көп қаржыны тастапты. Дұл бол шапалақ! Жарайсыңдар, балапандар! О, маймылдың тобы да біраз жасы жинап тастапты. Ал енді бейбей, екі топ, мына ортадан аспаймыз, мен ортада тұрам. Мен маралақтырмаңдар бірақ аха. Қазір бір-бірімізге қарыз ақтырамыз. Бір, екі, үш. Қаны кім қарыз ақтырған екен? Ей, кетпе, кетпе! Қаштатын жоқ, қаштатын ба! Ой, жарайсыңдар балалар, болды, тоқтаймыз, тоқтаймыз. Тағы екке бөлінеміз. Жаңа жылдарым құтты болсын. Мына жерді далада қар болмаса да осы жерді қарға толтырдыңдар балалар. Бәріміз мына жерде бір қар қалмасын деп анау сахнаға бәрін лақтырып тастайық. Сахнаға бар лақтырыңдар. Мына жерде қар қалмасын жерде. Әні кім қатты лақтырады екен? Анау телевизорға дейін, экранға дейін лақтырыңдар. Жылдам, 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 жылдам. Жерде қар қалмасын. Ой, жарайсыңдар балалар. Енді үлкен шеңбер жасап тұрайық. Қан шеңбер жасайық, енді бізде үлкен сыйлық бар сіздерге арналған. Ал, Аяз ата! Тоқтаңыз, айқымаз, әне балалар, біз ескі жылы шығарып салмаймыз ба? Бізге маймыл керек емес қой? Ұлтан аға! Маймыл, айналайын, сен бізге осы жылы құт береке әкелдің өзінің күлгінмен, іс-қимылыңмен, әрекетіңмен. Енді ренжімесең, орынбаса тауық келді. Енді сізді шығарып салайық. Келесі Құдай қаласа, Алла жазса, 12 жылдан кейін келесің ғой, әйтеуір қартаймасаң. Ау. Енді балалар бірге. Шапалақ пен. Қош бол, мешін. Қош бол, мешін. Шеңберлеріңіз дәл болсын. Балалар, сыйлық алғыңыз келе ме? Естіп тұрған жоқ мен. Ал енді қазір былай болады. Мен фамилияларыңды айтқан кезде жүгіріп менің қасыма келесіңдер. Вам понятно, понятно. Түсінікті ма? Ой, жарайсыңдар. Жарайсыңдар. Менің ақшақар қыз әкелді. Ер сайын нұрдана деген қыз бар мекен. Мінекей жаңа жылға сыйлық саған. Шапалақ кән, шапалақ, шапалақ ұрып тұрайық бірді бірге. Ер сайын нұрдәулет деген бар мекен. Бар екен, рахмет саған. Рамазан Өмірәлиев. Кәнеке, кәнеке, Рамазан Өмірәлиев. Рамазансың ба? Жылдам жүгірсей, рахмет. Жазын құтты болсын бағыр. Әділжан, жан-жан әділжан бар ма екен бұ жерде? Әділжан айналайын атыңдан, асыл туған затыңдан, рахмет. Жазын құтты болсын. Әнуарбек Айман, Айман, шақырамыз сені. Айман, қайдан келдің Айман, рахмет, жазын құтты болсын. Әнуарбек Дана, Дана бар ма? Дана, келе қойша Дана. Жаңа жыл құтты болсын жәрі. Айчан Марғұлан, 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 бар меген. Марғұлан, Марғұлан бар ма? Қазір, келесі. Борат Алуа, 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 жүгір кәнеке, Алуа. Жаңа жылың құтты болсын жәнді. Еркеназ, тегі Егізбек, Егізбек, Еркеназ. Ой, жәрі бұтықаны, машин айталайын. Айтбек Жанерке деген қыз бар мекен, бар екен. Келе қой, жаңа жылың құтты болсын. Жамболұлы Нұр-Ислам, Нұр-Ислам, молодец, профессор болады балығы ғой.
Әділбек, ару, ару десе, ару. Молодец, жаңа жыл құтты болсын сенің. Алмасбек, Айнияз, Айнияз бар мекен. Молодец, печәнің қандай керемет, галстукмен бірге. Әділбек, мейірім, шапағаты төгілген мейірім. Молодец, мен сияқты очки тағады екенсің. Бақчанұлы, шахтияр, аты ерекше екен. Шақ десе шақ, шапалақ бұрмайыз ба балалары кәліге. Молодец. Бақчан Сабияна деген қыз бар мекен. Айналайын, молодец! Әй, қарақтарым, шапала құрмаймыз ба? Әй, әрейдіңдер. Ой, бай, ой, бай, оқыш бір шығын, оқыш бір. Мұстахи Ателі деген қыз бар мекен. Бар екен, және молодец. Аделя деген қыз бар мекен. Аделя! Жаңа жылы құтты болсын. Жамбыл қызы Дина. Дина, жаңа жылы құтты болсын. Пацвет дейбі. Құттымбек, ай десе, аяру. Ой, байынан қара. Тапаң, тапаң, тапаң етеді құны. Жаңа жылы құтты болсын. Қалмаған арайлымға бірекей комплект. Шапалақтап құтты болсын жаңа жыл. Борат Медина, Медина! Ой, бай, нәні қыра, нәні қыра. Тапаң, Медина, құтты болсын жаңа жыл. Жүрсін, аман есен жүрсін. Қайда болса да жүрсін, бақытты болсын. Рахмет сала. О, батыр Ерасыл! Умиралиев Ерасыл! Молодец, мені күнде көлік кейіп алыпсын. Жарайсын сен. Айтжан Марғұлан келді ма? Ай, келді ма? Келді ма? Келген жоқ. Ой, көлі анан қара. Бұрау қайда шықты? Әрі тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта. Сіз дәл келдіңіз, шайқымазы өзі біледі. Әй, бұны бейдейік, баларға береміз бі, алып кетеміз бі? Жартысын берейік, жартысын ақ білейік. Шетейік онда. Давай, мейл, бәтті. Бәтті, тоқтыңды қайда келесің. Біз сиырды алып кетеміз, сендерге бермейміз. А, береміз, айналайын, бөлдісіндер, сендер үшін, береміз, береміз.